بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай чӀогӀа мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара. عشر ركائز في تربية الأبناء цӀе йолу. Бераш кхетош-кхиор, оьзда кхиор, гӀиллакхе кхиор 10 бух цӀе ю хӀокху жайнан. Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадрс яздина жайна а ду хӀара. Вай дӀаяханчу дурусашкахь 10 бух бийцина девлла вай, 10 бакъо йийцина а девлла вай, и 10 бакъо ларъеш къахьегнарг да велахь, нана ялахь а, церан доьзалш бакъахьа кхуьур бу, гӀиллакхе кхуьур бу, оьзда кхуьур бу. Амма хӀара баххаш, хӀара бакъонаш лар ца еш доьзалш хьалакхиийначеран доьзалш боккхачу кхерамна кӀелахь хир бу, гӀиллакх доцуш хьалакхуьур бу, оьзда боцуш хьалакхуьур бу, динца боцуш хьалакхуьур бу. Ткъа хӀокху дарсехь вай хатима, жайнан чаккхе йоьшур ю, дерзор олу цунах. فهذه جملة يسيرة. ХӀара вай дийцинарш кӀеззига дакъош дара من الركائز баххашах. فهذه جملة يسيرة من الركائز. Вай дийцинарш цхьадолу баххаш дара. Цхьадолу баххаш дара, التي تعين على تربية الأولاد. Бераш дуй уьш кхетош-кхио гӀо деш долу. وتأديبهم وتهذيبهم. Бераш Ӏамо гӀо деш долу. Бераш нисдан гӀо деш долу. وليعلم المسلم. Цундела бусулба стагана хаа дезаш ду, أنه باعتنائه بهذه الركائز, нагахь санна бусулба стаг хӀокху жайнин тӀехь дийцина долу баххаш дуй, уьш лардахь, وتطبيقها, шен дахарехь цо уьш лела а дахь, فإنه سيكون أول من يجني ثمار هذه التربية. Оцу кепара бераш кхетош-кхиоран пайданаш дуьххьара шена хиндерг и ву. И пайданаш дена кхочур ду, нанна а кхочур ду. في حياته, и дийна волчу хенахь иштта бераш кхетош-кхиор пайданаш цунна хир ду, وبعد مماته, и веллачул тӀаьхьа и бераш оцу кепара кхетош-кхиор пайданаш цунна хир ду. أما في حياته, оцу кепара цо бераш бакъахьа кхиийча, шен дахарехь ша дуьнен чохь волчу хенахь цунна хир долу пайданаш, فسيكون ابنه صالحا. Цуьнан кӀант бакъахьа кӀант хир ву-кх. بارا به, шен дена дика кӀант хир ву-кх цуьнан кӀантах. محافظا على حقوقه, шен ден хьакъаш лардеш кӀант хир ву-кх цуьнан кӀант. متجنبا عقوقه, шен дена Ӏеса хиларх ларлуш кӀант хир ву-кх цунах. لأن الإسلام الذي رباه عليه, хӀунда аьлча ислам дин дуй, цо и шен кӀант цунна тӀехь кхиийна долу. يأمره بذلك, оцу кепара хила аьлла цуьнга омра деш хир ду. ويحثه عليه, оцунна и тӀекхойкхуш, оцу тӀехь сутара воккхуш хир ду. وأما بعد مماته, ткъа да веллачул тӀаьхьа оцу кепара бакъахьа цо доьзал кхиийча оцу дена хир болу пайда, فإنه سيجتهد بالدعاء له. Цуьнан кӀанта даима а оцу шен дена доӀанаш дийр ду, шен дена доӀанаш деш къахьоьгур ду цо. فقد قال صلى الله عليه وسلم. Пайхамара шен къамелехь аьлла ду-кх: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Адам делчи, цуьнан Ӏамалан тептарш дӀакъовлуш ду, цуьнан Ӏамалш ерриге совцуш ю. Кхоъ йоцург. صدقة جارية, лела сагӀа, дийна волчу хенахь цо даьккхина долу лела сагӀа дуй, масала, крант юьллий цо нахана хи эца, гӀу йоккхий цо нахана хи эца, я дитташ дӀадоьлла цо цу тӀера стом баийта нахе. وعلم ينتفع به, цо даржийна долу пайде Ӏилма, цо даржийна долу пайде Ӏилма нахана юкъахь лаьтташ мел ду, цунна мела хир бу. وولد صالح يدعو له, кхоалгӀаниг а цунна доӀа дийр долуш волу дика доьзалхо, бакъахьа доьзалхо ву. ТӀаккха цугахь дика доьзалхо ма аьллай, тӀаккха дас и дика кхиавахь, цунна и ден шен дена доӀа деш хир ву иза. هذا ويجب التنبيه إلى أن هذه المسألة. Кхузахь вай само ян езаш цхьа хӀума ду. И хӀун ду? تربية الأبناء, и бераш бакъахьа кхиадар, оьзда кхиадар, кхетош кхиор, مسألة كبيرة وعظيمة, чӀогӀа доккха, чӀогӀа ладаме хаттар ду хьуна. ЧӀогӀа серьёзный вопрос ду хьуна. يجب على كل أب أن يوليها عناية بالغة. ХӀора дас чӀогӀа терго ян езаш хӀума ду хьуна иза. فإن عامة فساد الأبناء سببه, хӀунда аьлча дукхах долуш долу бераш талхар, галдовларан бахьана إهمال الآباء. дайша уьш тесна дитар бахьана долуш хилла ду. وتفريطهم, дайша и шайн бераш бакъахьа кхиорна тӀехь ледарло яр бахьанехь хилла ду. قال العلامة ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀараваьллачу Ӏелим стага Ибнул Къаййим аьлла: فمن أهمل تعليم ولده, нагахь муьлххачо цхьамма шен доьзалхочун Ӏамор тесна дитинехь, ما ينفعه, цунна пайде хин долу хӀума. Нагахь муьлххачо шен доьзалхочун пайде хин долу хӀума Ӏама ца деш, бала боцуш тесна дитинехь, وتركه سدى, и шен доьзалхо цуьнан цхьа а бала боцуш дӀа а тесна цо Ӏад витинехь, فقد أساء إليه غاية الإساءة. Цо оцу шен доьзалхочунна кхин бойла доцуш гӀо болх бина хьуна. Кхин дойла доцуш доккха зе дина хьуна. وأكثر الأولاد إنما جاء فسادهم. Дукхах долуш долу бераш галдовларий, талхарий бахьана من قبل الآباء, дай бахьанехь хилла ду хьуна. وإهمالهم لهم, дайша бала а боцуш, терго йоцуш бераш дӀатесна дитар бахьана долуш хилла ду хьуна. وترك تعليمهم فرائض الدين وسننه. Цара шайн берашна бусулба динехь долу фарзаш, суннаташ оцу шайн берашна Ӏама ца дар бахьана долуш хилла ду хьуна. وهنا مسألة مهمة, кхин а цхьа хаттар ду коьрта. ينبغي على الوالد استحضارها, дас шен дагахь латто дезаш. Яъни кхин а цхьа масъалат ду, кхин а цхьа вопрос ду, коьрта а долуш, важный а долуш, дас шен дагахь латто дезаш. وهي, и хӀун ду? أنه مع عنايته بهذه الأسباب. ХӀо жайни чохь дийцина долу бахьанаш дуй, бераш кхетош, кхиош лардан дезаш долу. Уьш лардеш, والركائز العظيمة في تربيته لأولاده. Шен бераш кхеточу хенахь, кхиочу хенахь, хӀо чохь дийцина долу и даккхий баххаш дуй, уьш лардеш, кхин цхьа хӀума ду цунна тӀехь. ХӀун ду? عليه أن يفوض أمره إلى الله جل جلاله. Шен болх АллахӀе кара дӀабала а беза цо. Терго йирий вай? И бохург ду: أنه مع عنايته بهذه الأسباب, хӀо жайни чохь дийцина долу бахьанаш лела а деш, والركائز العظيمة في تربيته لأولاده, шен бераш ша бакъахьа кхиочу хенахь хӀо жайни чохь дийцина долу баххаш дуй, уьш лардеш, лела а деш, عليه أن يفوض أمره إلى الله جل جلاله. Оцу дерригена тӀе шен гӀуллакх АллахӀана тӀе дилла а деза цо, متوكلا عليه, шен болх АллахӀана тӀе биллина хила а веза, في إصلاح أولاده, цуьнга шен бераш бакъахьа кхиадар доьхуш, وحفظهم بما يحفظ عباده الصالحين, шен дика лайш ларбечу кепара шен бераш лардар доьхуш, وألا يتعلق قلبه بهذه الأسباب, цуьнан дог а деккъа хӀо бахьанашах хоттаделла Ӏан дезаш дац. ХӀара бахьанаш ас лелийчхьана, стопроцентно суна дика результат хир ю аьлла, деккъа и бахьанаш лелорна тӀетевжина хила везаш вац. Ши хӀума ду цо цхьаьна тоха дезаш. И бахьанаш лело деза цо, бераш бакъахьа кхио, бусулба динехь шена гӀо хин долу. Юха а болх Делан кара дӀабала беза цо. Деле деха деза цо шен бераш бакъахьа кхиадар. قال الإمام مالك بن أنس رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Малик ибн Анас аьлла-кх, чӀогӀа коьрта дешнаш долуш: الأدب أدب الله, гӀиллакх АллахӀа луш дерг ду хьуна. Оьздангалла АллахӀа луш ерг ю. لا أدب الآباء والأمهات, дайша луш ерг, наноша луш ерг яц хьуна. والخير خير الله, диканиг АллахӀера дика ду хьуна. Дика АллахӀера хьадогӀуш ду хьуна. لا خير الآباء والأمهات, дайший, наноший дика дац хьуна. وهذه الكلمة العظيمة من الإمام مالك رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Малик аьлла долу и коьрта дешнаш дуй, и ладаме дешнаш дуй, فيها تسلية وذكرى. Оцу дешнашкахь дог эцар ду дайш-наноший. Хьехам бу оцу дешнаш чохь. Муха бу? أما التسلية. ХӀинца оцу дешнашкахь болу, оцу дешнашкахь долу дог эцар дуй? Дог эцар хӀун ду аьлча, فهي لكل من بذل جهودا في إصلاح ولده فلم يصلح. ХӀора шен доьзалхо това а гӀерташ, нисва а гӀерташ, бакъахьа кхио а гӀерташ, къахьегна, амма и доьзал нис ца белларг вуй, цунна синтем бу иза. Цуьнан дог эцар ду оцу дешнашкахь, хӀунда аьлча гӀиллакх луш верг АллахӀ ву. وأما الذكرى, ткъа цуьнан къамелехь болуш болу хьехам хӀун бу хьуна аьлча, فهي لمن أكرمه الله بصلاح ذريته. Иза хьехам бу АллахӀа шена дика дина волчунна, шен доьзал нисбина, тобина. ألا ينظر إلى جهوده في تأديبهم. Иза хьежа ца веза, уьш кхиочу хенахь а, царна диканиг хьоьгӀучу хенахь, ша хьегна долчу къине хьежа ца веза. И Дала бина къинхетам бу, и Дала елла комаьршо ю, فإنما هو محض نعمة الله عليه. И доьзал дика кхиар дуй, и бакъахьа кхиар дуй, иза деккъа АллахӀа делла ниӀмат ду. АллахӀа делла ниӀмат бахьана долуш хилла ду. АллахӀа дина дика, АллахӀа бина къинхетам бахьана хилла ду. ХӀунда аьлча диканиг АллахӀера ду, вониг АллахӀера ду. Цундела, хӀан, ас къахьегнера, ас хьегна долу къа бахьана долуш хилла ду хьуна ша дерриге а аьлла, ша хьегначу къина тӀетевжина хила везаш вац и. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀа бахьанаш леладайти соьга. Ас бахьанаш лелий, АллахӀара къинхетам би. АллахӀа шен къинхетамца, шен комаьршонца делли-кх хӀара аьлла хила везаш ву. وعليه كذلك أن يكون متفائلا طامعا في فضل الله. Иштта доьзал кхиийнарг вуй, иза дикане сатесна хила везаш ву, АллахӀан комаьршоне дог догӀуш хила везаш ву, ومنه, АллахӀан къинхетаме дог догӀуш хила везаш ву. أن يصلحهم ويهديهم صراطه المستقيم. Цуьнга уьш бакъахьа кхиабар доьхуш а, уьш нийса новкъа нисбар доьхуш а. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, шайх Ибн Ӏусаймина аьлла: فلا أظن أن أحدا اتقى الله في أولاده. Суна ца хета хьуна, нагахь санна муьлхха а цхьаъ шен берийн хьокъехь АллахӀах кхоьруш хиллехь. И бохург ду, шен берийн хьокъехь ша лардан дезаш дерг дуй, иза и лардеш хиллехь Делах кхоьруш. وسلك سبيل الشريعة في توجيههم. И бераш нийса новкъа нисдарна тӀехь и стаг шариӀатан новкъа дӀа а ваханехь. Суна ца моьтту, إلا أن الله سبحانه وتعالى يهدي أولاده. АллахӀа цуьнан бераш нисдаза дуьтур ду аьлла. Цуьнан бераш АллахӀа нисдаза дуьтур ду аьлла ца хета суна. АллахӀа цуьнан бераш билггал нийса новкъа нисдийр ду аьлла хета суна. И бохург ду, нагахь муьлхха а стаг АллахӀах кхоьруш ву-кх шен берийн хьокъехь. АллахӀах кхерар бохург ду шен берийн хьокъехь. Шен берийн хьокъехь Дала де аьлларг дарри, Ӏаддита аьлларг Ӏаддитар ду. ТӀаккха и шен бераш нисдар, кхетадар, шариӀат некъа тӀехь дӀавоьдуш ву уьш нисдан гӀерташ. АллахӀа цуьнан бераш билггал нийса новкъа нисдийр ду. أسأل الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀе доьху ас, أن يعيننا أجمعين, вайна массарна а гӀо дар, على تربية أولادنا, вай бераш кхетош кхиорна тӀехь, وتوجيههم الوجهة الصحيحة, вай бераш нийса долчун тӀехь кхиадар. وأن يصلحهم, вай бераш бакъахьа новкъа тӀехь кхиадар. وأن يصلحهم, вай бераш тодар доьху ас цуьнга. ويعيذهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Иштта АллахӀе доьху ас массеран а бераш гуш долчу, къайлаха долчу питанашха лардар, кӀелхьардахар. وأن يجعلهم هداة مهتدين. Иштта АллахӀе доьху ас массеран а бераш нисделла хилийтар а, кхиберш нийса новкъа бохуш, царех масал дар а. غير ضالين, шаьш тилар чу бахана а боцуш, ولا مضلين, я кхинаш а тилар чу буьгуш боцуш. وأن يجعلهم هداة مهتدين. АллахӀе доьху ас массеран а бераш нисделла а долуш, кхинаш нисбечарех дар. غير ضالين ولا مضلين. Шаьш тилар чу бахана а боцуш, кхинаш а тилар чу буьгучарех боцуш. Иштта бераш хилийтар доьху ас цуьнга. إنه سميع مجيب. Баккъала АллахӀ хезаш верг ву, жоп луш верг ву. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна. Кху тӀехь чекхдели вай «عشر ركائز في تربية الأبناء» цӀе йолу Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадрс яздина мехала коьрта а, пайде а жайна. والحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.